kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyati ko na mga ibagam, nardulakay? Masapol nga general cleaning tayo manan, tanay, matutudo manan. Inbagam ka diti planom kadagiti pada mga opisyal? One representative per household. Ibagayo kadagiti kalugaran tapno amuda lakay. Kaano ti schedule ti general cleaning aya? Intun Sabado bakit? No kasta nga rod, ag-announce kayo tapno amuda. Tapno di damas daaw intun Sabado. Bakit? Tumulong ka tumat lang. Aywan gayam, ada ka di maitad agungguna dagiti agdalos? Adda, di mo ipakpakam mo nga da maitid. Ta makita no asino tinaayat at tumulong. Adaman wano awan ti kung kuna ang maitid kadakwada. Nasabat ko ni Kapitan ni Tadala ni tay. Kat naibaga na nga da kano maangay at general cleaning inton Sabado. One representative per household kano. Ne, mayat ano kasta? Nabayag man ang piman nga awan nagdalos. Kat, asino nga iti maki-general cleaning kada talakay? Si kalat ako man amumot nga da trabaho. Adda nga ta itad da agun-guna dagiti agdalos? Naita ti jakam mo. Adda kumamot tapno saan asayang ti bannog? Kasano ko maasayang ti bannog kat para mo't iti pagimbagan tintiro a barangay dahita general cleaning. May mayat lataan no adda mat itad da akwarta lakay. Tapno ganado mat ada taong agdalos. Ay nawaw. Madi, tikas ta bakit? Adraman kan awan itad da. Makidalos kalat ta, tapno awan riri. Pudno ka day, nanatikleng? Ay nawaw. Ti anya, Lorda. Kompleto mo ta. Pudno ka day, nga agdalos tayo manan? Awan, inton Sabado. Anya nga, iti kunada, nana. Adda ka di itad da agun-guna tayo nga agdalos? Kas kumay ti kwarta, wano groceries. Awan mo imbaga ni Kapitan. No kasta, awan gayam itad da? Day tatijak sigurado. Mabainak mga agsaludsod. Saludsudak nga ron ni Evelyn, tapno amok no adda nga tawon no awan. Wen, isulaangan ti pagsaludsudam. Asawa na ni Kapitan, iso asigurado nga updated day jay. Anya ti gagaram, Mariloida? Ada ko makayat ko asaludsudan kin ka, may papan iti general cleaning inton Sabado, Mare Evelyn. Anya day tamaray? Ada ka di gun-guna dagiti agdalos? Anya? No adda ti itad ti barangay agungguna dagiti agdalos, tapno amumimat kuma. Ay, jak sigurado no addawin no awan. Urayan tayo ti ibagada Ay nawaw, apay ngay, dapat sinaludsod mo kuma nila kay mo. Ay, kwa, awan mo tinadakdakamat na. Kaya't naasawan day ta, saan asigurado no adda ti payout may. Ang mga no free service manan ti panagdalos may. Addaman wenno awan, may mayat latano tumulong tayo. Tapara matlaang day ta iti pagimbagan tayo abu marangay, Mare. Makitan tuman, Mare. Umay kanto Mare, tapno adda kadwami nga agdalos. Anya ti kunamba kay. Imay niloy na dito balay itay. Wen lakay, imay na sinaludsod no adda kano ti payout dagiti agdalos. Ay nawaw. Anya nga, tinsungpat mo kan kwa na. Jak sigurado kunak Saan pa yan alpas tindalos tayo ng payout adagos ti salsaludsudan naman? Ammo pa'y man iti day a babae lakay. Sala aggagat no adda maawat na akwarta. Day tatijak kayat ka dagiti da duma kalugaran. Masapol nga adda maawat da sana tumulong. Iso nga husto laeng asaan tay nga inbagbaga ti maipapan iti payout lakay. Wana, tapno makita no asino dagiti adda puso na atumulong nga oray awan maiter dagunggunada.
Barang agbaliw ti kapanunutan day di Aloyda kat makidalus tumatlaan. Anyat orasan bakit? Agalas 7 Nagpartak ti oras Agrubuatan nga rodan. Agsagana kamatan. Damag ko kat alas 8 nga agrugi ti panagdalos yaw. Wen. Imbatik ti may sa akumpay tayo so ti aramatan. Mangalakan to iti cleaning tools mo. Okay. Makitan to man no gumagutak lakay. Ay nawaw, makidalos ka tapno damot representative tayo. Kasano no di ka makidalos kat labasan dalang ti paraangan. Di datan tulangan ti karuruot ti arubayan na. Numayat tirik nak inton madamdama, mapanak to. Danag mo na yan. Da kayo matgayam day ta na natikleng. Nakasagana ka ka din, Loida. Agrubwatan, tapno saan ta amala daw. Ay, kwa nana. Pasensya ng sa anak ang makidalos. Ay nawaw, apay ngay. Madmadi nga mintiriknak nana. Nasakit ti ulok. Kan mariknak ang maululawak. Diyak kabaalan ti agdalos no kastoy laang nana. Sayang may. Uwan nga rod nana. Naira na pa'y mo't apa nagdadalos ita. Agpatuloy nga road no di ka mapan. Oh, sige nana. Agan-anad kayo mat ijay. No saludsodan nakto ni kapitan, ibagayo ang maditiriknak. Wen, inakaw. Naimbag ko namta nakalusutak. Uto-uto mat gayam day taan nanatikleng. Agrubwata kon lakay. Ti attendance sheet. Adda dito'y bag ko. Sigurado mailista amin ang iti tumulong. Tapno amumin no asino ti ag-payout. Wen lakay, siyak ti makaamo. No saludsudan dak, ibagam ka iti kabaranggayan tayo nga da meeting mi ita. Tulungan kay tulat ta no malpas ti meeting mi. Siya kunti mangipalawag kadakwada lakay. Sigurado ang maawatan daday ta. Naimbag abigat yun na natikling. Kasta making ka ipilain. Ti kaaruba yung ngay nana. Saan ngay may? Saan ka di makidalos? Ni Loida ka di tidakda ka matem. Wen nana. Ay, saan ang makaumay ni Loida tama di ka no tirik nana. Anya? Jak amaw no pudno ang masakit day jay wino rason na laang. Ang mga no na dismaya, tawan ti payout ang maawat yo. Narigat ti agsasao, ngam amok aday tamot laang ti may sa ama kagapaw. Siyang kadamag na nga men no ada ti payout ang maawat dagiti agdalaws. Una yan, day ta kaaruba yun, nana. Sa laag gagat no ada ti kwarta ang maitad. At to'y ti listaan dagiti nakidalos, lakay. Ay nawaw, dahito'y lang. Wen lakay. Kagudwalang ti attendance sheet tinasuratan. Basit kayo matgaya managdalos. Adu nga roti saan nga imay lakay. Agraman ni Mari Loida, awan mo laeng. Oo na yun. No naibaga siguro nga da payout na kitagdalos. Sigurado anapon no ti attendance sheet yo. Amangan ko na no back to back pa. Di bali alakay, nalpas mat ti trabaho mi. Isu na laeng ta nag-overtime kami piman. Ayan yan ti kastang ugali da. Di da pang panunutan para matlangin ti pagimbagan tayo amin. Bayam idalakay, choice daday ta. Tinapatag, adalat tamot piman dagiti naayat at imulong. Dagiti laang nakalista iti daytang attendance sheet ti deserving ang makaawat iti payout lakay. Ay boy, dayta alistaan ngagpaiso ti pagibasaran me no asino ti ag-payout. Kunak man no nakidalos ka, Loida, bakit? Sa anak anatuloy lakay. Ay nawaw, apay nga ipiman. Maditiriknak iso anaturog aklangan. Asino nga ti representative tayo no kastalaan? Nalpas mat ti dalos. Wana ngam nag-overtime da kanumot itay. Kaaw-awid dalaan. Ay talaga akasta Nakababain mo't ka ni Kapitan. Asino nga'y kumatibanbanugan dagay tao. Isumat lang nga awan ti payout. Dahita payout mo, tiyan dahita utik mo. No kakasta abanag, mangtad da kumamat iti payout, ta saan mat analaka ti agdalos. Rupat payout ka talaga.
Kumusta ngay lakay? Ada ka din ti payout dagiti nakidalos? At dan bakit? Kontakem dagiti kalugaran tayo nakidalos. Ka mapandaalan ti payout da. Kaano? Kansa din no lakay? Ija barangay Hulatan. Alas 8 tiyag sapay tunbigat. O sige, kontakak nga ron ida. Woy, bakit? Dagiti nagdalos lang ta isunat ti anday ti master's list ti barangay. Abangan rin ito madamdama. Andamanan agpilpila dita asaan anak idalos. Syakti makaamo lakay. At kapi-kapay ibileng. Agyaman naklaunay nana. Anya nga minanti ko nam itay. Ada ti payout may? Wala na. Ay nawaw. Payout itay? Payout dagiti nagagat anak idalos nana. Ay nawaw. Ada magayang ti payout. Ada nana. Naisikreto laeng tapno makita no asino dagiti si pupuso at tumulong. Alas 8 inton bigat ti payout nana. Ije barangay hulmat laeng. At tuyan tin pagatang mo, Robin lakay. Awatem, ta dapay papanak. Ay nawaw, kaslag dardaras kamot bakal. Nakitak ngamin nga adu ti nakapila iji barangay hall. Okay. Amangan kunak no pagsayaatan day jay lakay. Amangan no pagsayaatan ti pilpilaan da. Hindi mo padpalasan ti mapan makipila ijay bakal. Ipadas ko laang ti makipila. Amangan no kwarta ti pilpilaan day jay lakay. Nawan ti imbagadakin ka, di ka mapmapan. Nakababayin mo. Amangan no nalipatan dala ngayon baga kanyak. Dita kan tamapanak iji barangay hall. Kita ampay tin na po nga ilutlutok. Amangan no maksad. Naa, kita amno asino ti nakapila lakay. Ijay. Tay nakabado iti nalabaga. Ay nawaw, limot loy da ijay. Apayan nakipila ijay. Jakman amo. Awan mo't nagan na iti master's list. Nakita na siguro dagiti tattao ang nakapila. Iso nga imay met. Una yan na ita babae. No pagsayaatan adisto. Ngam na adda maaramid may samat na mapukpukaw. Kasaritak ka di lakay. Saanan, bayam tagpila dita. Agungat daytaan no awan ti maawat na lakay. Dakamin to tagsarita bakit. Sana mabalin ti kasta nga raramidan na. Unfermed piman kanang iti kabaranggayan tayo anagagat ken alisto at tumultulong. Mano nga iti naawat mo na natikleng? 2,500. Isupay ama igatang iti bagas. Naimbag kayo pa'y. Ada naawat yaw. Siya, pulos. Sayang lang ti oras ko ang nakipilpila. Awan kanumot nagan ko iti master's lace. Talaga nga awan tadi ka mo nakidalaws. Di damat ngamin inbaga nga dagayam ti payout. No ibagada nga da, tumulong ka nga ta. Ay kat syempre kwarta dayta, nana. No kasta, masapul nga dati kasukat ti bannog mo. Ay kat syempre nana. Ni Kapitan Manlangan ti kasarita. Anya ti raramidem diti opisina. Apay nga kasjay, Kapitan. Saor kayo mat. Ay nawaw, saor? Apay mo tanay baga masaor kami. At dagayam ti payout ang maawat dagiti agdalos ngam di yumat inbagbaga. Uwen tadita amaamuan no asino dagiti ropat payout. Amom kaday, nasayang lang ti oras ko ang nagpilpila itay. Napabainanak pa iti sangwanan dagiti staff yaw. Taawan ka no, tinagan ko iti listaan. Talaga nga awan tinagan mo iti listaan. Ngamin, saan kamot anak idalos? Ay, basol yu no ape sa anak idalos. Inlimot yung ngamin nga da payout, Kapitan. Di mo ipadlaw a payout lang ti pagalistuam si Kaloyda. Sana nasaya ti kasta. Siyak pa'y lang ti papasulam na ibagbagamot ka na kayo nga anda general cleaning tayo. No saan kayo nga imay? Choice yung matanday ta. Saan kay apilitan? Ngam pang-asiyaw, tadi kay agreklamo no awan tinagan nyo itilistaan na itag payout. Ay, sayang lang ti oras ko ang nakipilpila lakay. Kung nagtumat ka, hindi ka mapan makipila. May samot day tang Evelyn.
At dagayam ti payout kat inlimad na pailangan. Agtalakan ba kayo? Nalpasan da ita? Anya pa lang ti isyom. Sayang nga raw, jay 2,500. No nakidalos ka kuma, di ada kumamot payout mo. Jak nga raw amo nga dagayam ti kasjay. No amok lang, di nakidalusak kumamot tan. Day takot. Masapol nga da bayad Diyos sa kay agunay. Iso siguro nga inlimad ni Kapitan ti may papan iti payout Tapno makita no sino dagiti adda puso na tumulong iti barangay. Ay, maasarak at talaga. Agbain ka mamad. Si kapay lang ti adu ti reklamo na kat si kalangarudan ti saan na nakidalos. May saka matarupat payout. Masapol nga da payout saka agagat. Ay nawaw ti ugali akasta. Ay nawaw! At daman wenno awan ti ited ti barangay no kabaalan tayo mat ti tumulong tayo latta. Nang runa no para matlaang iti pagimbagan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.